Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Шықәсыла инагӡамыз абиуџьет нагӡоуп, иазырҳауп, ипрофицитуп, апроблемақәагьы маҷӡам, абас азгәеиҭеит Гагра араион ахада Иури Ҳагәышь. Аковид чымазара, амҩатә машәырқәа, фымцалашара, ахәԥса аизгара апроблема хадақәаны иазгәеиҭеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Гагра Актив реизараҿы. Ҳтәылаҿы ачымазара ҿкы инамаданы аҭагылазаашьа шыуадаҩц иаанхоит, ковид зыхьуа рхыԥхьаӡара еиҳагьы иацлеит. Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵарала иаԥҵоуп ареспубликатә ҳәынҭқарратә усбарҭа «Аԥсны Медиа», уи адиректор хадас даҭоуп Роберт Џьапуа. Хәымз зхыҵуа Самира Кәыҵниа ацхыраара иҭахуп, иара изықәдыргылаз заатәи адиагноз ала ачымазара ахәышәтәра ауеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Гагра Актив реизара далахәын. Ҳазҭоу ашықәс 10-мзтәи аҭҵақәа рынагӡашьазы 15 ҟаиҵеит Гагра араион ахада Иури Ҳагәышь. Иара иазгәеиҭеит урҭ зегьы инарыцҵаны ишынагӡо. Иҳәеит ари аус аҟны рлагала шмаҷым ашәахтә еизгаҩцәа. Аизараҟны иқәгылаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа араион ахадара рус ахә бзианы ишьеит. Убри аан иаликааит аковид чымазара аԥырҟәҟәаареи, амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәреи, афымцалашара ахархәаразы ахәԥса аизгара аиӷьтәреи рганахьала аусурақәа шырӷәӷәатәу. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, Гагра араион ахадара ҿыц аусура иалагеижьҭеи ирылдыршахьоу маҷӡам. Уи ус шакәу дырҵабыргуеит аекономикатә ҟаҵарбақәа. Из года в год не выполнялся бюджет по доходам. Так, за период с 14 по 20 годы бюджет недополучил порядка 500 миллионов рублей, из которых 273 миллиона рублей должны были пополнить бюджет Гагринского района. В это же самое время Гагринский район стал дотационным. Как следствие, в администрации и её подведомственных организаций возникли кредиторские задолженности, задолженности по налогам и внебюджетным фондам, исчисляемыми десятками миллионов рублей. Задержки по выплате заработных плат тянулись месяцами. Значительно сокращалось финансирование сёл и коммунальных служб. За время нашей работы нам удалось в чём-то преуспеть. В 2021 году Гагринский район не только перестал быть дотационным, но и показывает профицит бюджета. Это и результаты деятельности налоговой инспекции, и выросшие собственные доходы администрации района. План налоговых и неналоговых доходов бюджета Гагринского района на начало года составлял 350 миллионов рублей. На сегодняшний день фактические поступления в местный бюджет уже составили 508 миллионов рублей. За 10 месяцев текущего года нам удалось увеличить расходную часть бюджета на 160 миллионов рублей, а план налоговых поступлений в консолидированный бюджет Республики Абхазия по Гагринскому району в 2021 году на начало года составлял 614 миллионов рублей и был увеличен в течение года до 747 миллионов рублей. Фактические поступления к сегодняшнему дню составляют 825 миллионов рублей. Иури Ҳагәышь убасгьы иазгәеиҭеит агәабзиарахьчареи аҵарадырреи русхкаҿы аус зуа руалафахәы ишацлаз, рхатәы хашәала акәзар, акыр ишьҭыҵит. Уаанӡа араион иақәыз ауал 25 миллион мааҭ шәоуп. Аекономикатә ҟаҵарбақәа рганахьалагьы аусурақәа бзианы еиҿкаан сынтәа. Показатели экономического развития Гагринского района. План стоял за 9 месяцев 21-го года 8 миллиардов 202 миллиона рублей за 9 месяцев. По факту 11 миллиардов 282 миллиона рублей. Афымцалашара ахәԥса ашәара азҵаара дазааҭгыло Иури Ҳагәышь иҳәеит, 10 мз рыҩныҵҟа 87 миллион мааҭ аԥара шшәаз. Уи иартәоит 50% инарыцны. Аиуристтә хаҿқәа рганахьала ахәԥса ашәара иартәеит 87%, аха ари аус аганахьала иҟаҵатәу маҷӡам. Араион ашәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнакцәа рыбзоурала акриптовалиута ҟаҵага амыругақәа 1300 цыра ԥшаан. Амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит зинда аус зуаз амаининқәа 503. Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ақалақьи араиони рҿы иҟаҵоу маҷӡам. Иҳәан, араион аҿы аеҵәақәа хәба змоу аԥсшьарҭа аргыларазы аинвесторцәа ажәалагала шыҟарҵаз. Уи аргылара иақәхарџьхоит 20 миллиард мааҭ. Иара ахархәарахь ианрырҭалак, 400 миллион мааҭ инарыцны инарыцны араиони ареспубликеи рбиуџьетқәа ирыларгалоит. Актив реизараҿы Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иҳәеит, аконкурс аҟны аиааира згаз ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа аазрыхуа рзы аҳәынҭқарра ишырзоунажьуа 3 миллионки 800 000 мааҭ. Араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада далацәажәоит ачымазара ҿкы аԥырҟәҟәааразы иҟаҵоу аусқәа ртәы. Амилициа араионтә ҟәша аиҳабы дазааҭгылеит акриминогентә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит аекономикатә ҟаҵарбақәа ишудырбо аусура бзиа шеиҿкааз. Цифры отчетливо свидетельствуют о том, что органы власти на местах работают. Эти цифры характеризуют во многом истинное положение дел. Во многом. Конечно, обозначилась определенная динамика в плане работы фискальных органов. Она очевидно положительная. И это результат вашего труда. Я бы не хотел сегодня здесь, в рамках этой встречи, кого-то хвалить. Мы собрались не с этой целью. Мы собрались для того, чтобы подвести некоторые итоги и посмотреть, какие направления работы у нас провалены. И вместе подумать над тем, как сделать так, чтобы в 2022 грядущем году и в этих направлениях тоже у нас были положительные тенденции. Афымцалашара ахәԥса аизгаразы аусура рыӷәӷәатәуп, иҳәеит ахада. Иара иаликааит араион ахадара азҿлымҳара ззыҟарҵаша азҵаарақәа хԥа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аковид чымазара аԥырҟәҟәаареи амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәреи. Этот год оказался, с одной стороны, непростым. Я бы хотел ваше внимание обратить на то, что впервые руководство Абхазии сталкивается с такой проблемой, с такой масштабной проблемой, как ковид. И эта проблема на самом деле наложила отпечаток на все, что происходит в нашей стране. За 2020-2021 год расходы государства на противодействие ковиду, расходы, которые были осуществлены с помощью спонсоров, с помощью нашей диаспоры, это несколько сот миллионов рублей. Это цифра, которая приближается к 800 миллионам рублей. Это очень существенная нагрузка на наш бюджет. Я бы хотел, чтобы вы об этом знали. При этом, никого не хваля, хотел бы проинформировать вас, как обстоят дела в целом по республике. Вот есть определенные показатели, по которым можно иметь суждение. Государство, в данном случае наше Министерство здравоохранения, предпринимает ли все необходимые усилия для локализации последствий этой беды. Могу вам сказать совершенно ответственно, что такие усилия государство предпринимает с учетом наших возможностей. Вот есть определенные показатели, это количество заболевших и количество умерших. По этим показателям у нас цифра около 1,5%. Конечно же, это очень много, но в сравнении с другими государствами, с сопредельными, эта цифра, скажем так, намного меньше. О чем это говорит? Это говорит о том, что наше врачебное сообщество не жалеет своих сил. И я хочу вам сказать, правительство, я как глава государства, общественность, очень многие помогают нам в решении этой проблемы. И эта проблема будет нами решаться и впредь тоже. Мы никого не оставим без внимания. Я неоднократно лично, несколько десятков раз я сам лично обращался во врачебные учреждения Российской Федерации, в Краснодар, с тем, чтобы госпитализировать, оказать поддержку, помочь там, где это было необходимо сделать. И нам в этом ключе помогали. Эту работу мы будем продолжать. Я бы хотел вас проинформировать о том, что, чтобы вы знали, я не занимаюсь пропагандой, я хочу, чтобы вы просто эти цифры знали и помнили. К нам за 2020-2021 год обратилось за поддержкой 5700 человек. Обратилось за поддержкой еще больше, чем 5700 человек, но 5700 человек получили нашу поддержку. В том числе 54 миллиона рублей мы потратили на обучение наших детей в высших учебных заведениях России. Около 2000 человек получили материальную поддержку в плане помощи по линии здравоохранения. Это средняя сумма по 120 тысяч рублей. И около 2500 человек просто обращались к нам за материальной поддержкой, мы им помогали. Итого за неполных 2 года, с апреля прошлого года по 1 декабря текущего года, государство оказало помощь на 389 миллионов рублей. И мы дальше будем помогать нашим людям. И не верьте тем, кто говорит, что нам или мне, или руководству Абхазии безразлична судьба наших простых граждан. Это не так. Мы им оказываем поддержку. Актив реизара иалахәыз иазгәарҭеит атәыла анапхгара араион еснагь азҿлымҳара шарҭо. Быргк иаҳасабала исҳәар сҭахуп, Гагра абри ахылаԥшра хашҭуа даараӡа иҭабуп ҳәа. Уи акы, аҩбатәи, но зегьы ҳреиӷьымзаргьы, Гагра ҳаицәоуп ҳәа сгәы иаанагом. Абыргцәа рхеилак аҟны хәыҷык аус иадаҳулоз шәасҳәар сҭахуп, уи иахьа абызшәа аганахьала хәыҷык агәҭынчымра ҳнаҭон, асадикқәа рҿоума, ашколқәа рҿоума, аизарақәа мҩаԥаагеит. Аизарақәа мҩаԥаагеит, егьи иахьа Гагра аилацәажәара ҟаҵаны, ахада Иури Львович егьи ҳаицәажәаны, иазгәаҳҭеит иахьа аҩнқәа иҭацәны иҟақәоу, изтәу, ишԥаҟоу, убра анархара зыҭатәыда, ҭынхада ыҟоума, егьи ҭынхада иаанхама ҳәа убас еиԥш аус адаалоит. Уажәы алашара ҳәа ишәҳәо уигьы аус адаалоит, нас ҳара абыргцәагьы абзиара ауп акәымзар, даҽакала азныҟәара ҳҭахым. Дырҩегьы шәасҳәар сҭахуп, иахьа Гагра араион аҿар иҳамоу гәык-ԥсыкала аус руеит, иаҿуп, уи шәара шәаҟара издыруада уи аганахьала? Ааи. Убри аҟынтә шәара абри Гагра араион абриаҟара ахылаԥшра шәахашҭуа даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иҭабуп. Гагра араион ацхыраара иаҭаху акоуп, амҩа иаша иқәҵатәуп абарҭ аҷкәынцәа. Рхы иахәартә иҟоуп, рхы ахәара мацара акәӡам, Аԥсны иахәартә иҟоуп. Гагра иамоуп апотенциал. Уи шәара абыргцәа ишәзымдыруа иарбану, ҭабуп даараӡа, ус ахьуҳәаз, шәымчқәа неилаҵаны, абас, Иура, сара избоит абра шәара шәҿы Гагра араион аперспектива ду. Избоит ауаа шәаԥхьа ишьҭоу ауадаҩрақәа зҵо азҵаарақәа иаиааиша. Уҩыза амч шәымоуп, уҩыза ахшыҩ шәымоуп, шәымшәан, аиаша шәҳәа, ииашоу ус шәадгыл, нас иҟалоит алҵшәа. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Аслан Бжьаниа рҭак ҟаиҵеит актив реизара иалахәыз рызҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Арина Гәхаа-ԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал иҟалаз абылра иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит 19 шықәса зхыҵуа аҷкәын. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра асаит аҿы изларбо ала, амцакра шыҟалаз азы адырра роуит асааҭ 3:38 рзы аҵх агәазы. Аҭыԥ ахь иаразнак идәықәҵан амцарцәаҩцәа ргәыԥқәа хԥа. Аиқәырхаҩцәа аҭыԥ аҿы ианнеи, ауада амца иамҽханакхьан. Дара ражәақәа рыла, аҷкәын алҩа дахәаҽит. Заатәи алкаақәа рыла амцакра зыхҟьаз иҩнагылаз арԥхагоуп. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ковид-19 азы алаҵа аҟаҵара азҵааразы аилатәара мҩаԥигеит. Аҳақьым хадацәа реиԥш уи иалахәын алаҵа аҟаҵаразы аҭакԥхықәра зду аспециалистцәа. Ҳтәылаҿы зынӡа Спутник V, Спутник Лайти алаҵа ҟарҵахьеит 13 нызқьҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Араионқәа зегьы рҟны иаартуп авакцина ахьыҟарҵо апунктқәа. Убас шакәугьы, уи ҟазҵо рхыԥхьаӡара аиҵахара иаҿуп. Агәабзиарахьчара аминистр еизаз иреиҳәеит араионқәа рхадацәеи дареи еимадазарц, алаҵа аҟаҵаразы агәаҳәара змоу ақыҭауаа апунктқәа рахь машьынала рнагара азҵаара рыӡбарц. Иара убас Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит аминистррақәа рнапхгаҩцәа рнапаҵаҟа аус зуа алаҵа ҟарҵарц азы аусура мҩаԥыргарц. Иаҭахханы ианыҟала, абригадақәа еиқәҳаршәоит аҭыԥ аҿы инеины авакцина ҟарҵарц азы, иҳәеит агәабзиарахьчара аминистр. Иахьазы 7500-ҩык рҟынӡа ҳтәылауаа а-QR-код ахархәаразы алшара рымоуп. Убри аан аспециалистцәа иазгәарҭеит QR-кодқәа Урыстәыла еиԥҟьарада аус шыруа. Едуард Быҭәба амобилтә еимадара Мобайл анапхгара иҭабуп ҳәа раиҳәеит ари аус аҿы иҟарҵаз ацхырааразы. Аиԥылара аихшьаала ҟаҵо аминистр ҳтәылауаа ирабжьеигеит еилкаарала алаҵаҟаҵара. Иара убас ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵеит аныҳәамшқәа раан изыхәҭоу аԥкрақәа ирықәныҟәаларц. Ҳтәылаҿы ачымазара аҿкы инамаданы аҭагылазаашьа шыуадаҩыз иаанхоит. Ковид зыхьуа рхыԥхьаӡара еиҳагьы иацлеит. Аха имаҷҩуп алаҵа аҟаҵара иақәшаҳаҭу. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь ачымазцәа рыла иҭәуп. Ареанимациаҿы ишьҭоуп 10-ҩык, аинфекциатә ҟәшаҿы акәзар, 25-ҩык ачымазцәа. Ҳҭыхратә гәыԥ аус руан азона ҟаԥшь аҿы. Шәахәаԥш урҭ иазырхиаз анҵамҭа. Азона ҟаԥшь уаныҩналалак иуныруеит ари ачымазара заҟа иуадаҩу. Араҟа иахьеи уахеи аҳақьымцәеи ачымазцәеи аԥсҭазаара иазықәԥоит. Есыҽны ковид злаҽны иҟоу ачымазаҩцәа арахь иааргоит. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы аҩбатәи аихагыла аинфекциа аҟәшаҿы ауааԥсыра рышьҭаҵарҭа ыҟаӡам. Убри аан ҳтәыла ауааԥсырагьы алаҵа аҟаҵара мап ацәыркуеит. Аха араҟа зҽызхәышәтәуа рахьынтәи иҟоуп алаҵа ҟазҵаз. Урҭ ражәақәа рыла имарианы ирхыргоит. Мчыбжьык ара аҵоит исыласижьҭеи. Аха ицап ҳәа сгәыхәын егьин, аха что-то не получается. Егьыс, слава богу, вроде бы на поправку пошёл. Анцәа иџьшьоуп. Алаҵа шәымазма? Сыман, сыман, ааи. Август 27-го ҟаҳҵан хозяйкагьы саргьы. Уигьы лыхьт. Имарианы ишәхыжәгома? Иуҳәаратәы иҟоуп, имарианы иҟоуп. Уи алаҵа иабзоураны. Иабзоурахап, иабзоуроуп 100%. 100%. Ус рҳәоит зегьы. Ирабжьыжәгома ҳажәлар алаҵа ҟарҵарц? Ишԥаҭахым, ахә шәоума, аԥсу шәоума, уԥсы нҳархоит ҳәа ауаа рҿуп. Ихәҭасу сеизымбо иара, иҳамбо иара. Секундк лшьапы дықәгылаӡам араӡәы. Аума рылшоит, ара аума? Ари ачымазара вообще дунеи сықәлан сара 87 шықәса схыҵуан, исмыхьыц убри шыҟоу. Хьаа умаӡам. Такое неприятное ощущение, уцәажәарагьы ауам, уҿы ҭабоит, аԥсра, абра анцәа илԥха роуратәы ауколқәа аҟынтә иааргеит, ани ари илсылган, в общем, привели в порядок. Алаҵа шәымазма? Алаҵа сымаӡамызт. Изаашәымҵацыз? Убри ҳара ҳшыҟоу шәымдыруеи? Ҳара ҳменталитет хазуп. Иарбан иара, сгәыла доврачуп, хирург, Гагра дынхоит. Иҟауҵама иҳәан, уара иҟасҵоит сҳәеит. Потом поздно будет, ҳәа сеиҳәеит, аҳа. И попался я на это. Ахәышәтәырҭа шәҭыҵыр, аамҭа маҷк бжьысыр, алаҵа ҟашәҵома? Обязательно. Ианахәҭоу есҵар ҳәа иҟасҵоит. Иахьа иҟаҵар ҳәа иахьа иҟасҵоит. Минуҭк џьеитәаны иҟалаӡом, еицуп, аӡә дааиуеит, егьи дааиуеит, оо, иухьи, ухы, ушьапы, унапы, абас гәыкала иаҳҿуп, гәыкала. Алаҵа шәымазма? Алаҵа сымаӡамызт, еиҳа. Изаашәымҵацыз? Изаасымҵац, сыӷәӷәоуп сымҳәеи, сыӷәӷәоуп сҳәан, аха ари иааит хәыҷык. Бзиа бызшәа ибабозар, шәхы шәҭахызар, ауаа шәҭахызар, ҳаԥсуа шәҭахызар, агәырқәа ҟаҳҵароуп, иҟаҳамҵар ԥсыхәа ҳамаӡам. Уи ҳаржьеит, шьоукы рҳәеит, иаԥырхагоуп, иҟауҵеит, уалгеит рҳәаӡоз ҳәагьы ыҟоуп. Аха уи зегь башоуп. Иҟазҵаз аӷьараҳәа иҟоуп. Иҟазымҵаз аа ҳахьыҟоу. 4 ашора сыман, ас лечение ҟалан, лечение ҟаҳҵан, агәырқәа сылагеит, егьи сылагеит, сахьааз абра КТ, абас, абас рҳәан, абра сышьҭоуп, сара иҟало ҳбап. Алаҵа шәымазма? Сымаӡамызт, иҟасымҵаӡеит. Избан изаашәымҵеи? Сцеит иахьа, аллергиа сымоуп. Аллергиа ҟауҵар иауам, егьи рҳәон, убыс, ну, ус сааиуан. Уажәшьҭа аҳақьымцәа ишәабжьыргозар иҟашәҵома? Асуд салгар инахәҭоу, шәыхәҭоу иҟасҵоит. Алаҵа шәымоума шәара? Мамоу, алаҵа сымаӡам сара. Избан, изаашәымҵаци? Исымҵаӡеит сара. Иҟасымҵаӡеит сара, свенақәагьы сшәаны иҟасымҵаӡеит. Ҳзыҿцәажәоз ачымазаҩцәа реиҳараҩык ирҳәон, аԥсрақәеи аԥсхәрақәеи ачарақәеи рхы шрыгырмыжьуаз, знык ахәышәтәырҭа уанҭышәалак, агха шҳамаз еилыкка иубоит, рҳәоит дара. Шәҭоума абарҭ ачарақәеи аԥсхәрақәеи рахь аныҟәара? Абри атәы. Оо, аӡә игоз аҳәҳәабжьы. Иаҳауам ҳазҵәҟьа хзымдырра убахьоу, ара, ԥхашьаӡом ара. Бас убахьоу, сиздыруам, ара абырг ҳахьҭоуп акәымзар, асҵәҟьа убахьоу ара. Уара умцан, атыша уҭаҳауеит ҳәа уарҳәоит, иудырбоит, иудырбоит. Хьаҳкӡам. Хәыҷгьы дугьы ҳаилабжьап, хдырра ҟаҳҵап акәымзар, анҵәара мызгыланы иҟоуп. аԥсраҿы ҳдырцәажәон. Ара ачараҿы уи ҳара аԥсуа аума ҳақәшәан ҳауп вообще. Аумаҵәҟьа ҳақәшәан ҳауп, папа дукәыхшоуп. Вы поймите меня правильно, так нельзя жить. Так нельзя жить, ахәыҷқәа ԥхасҭаҳтәуп. Ҳара ҳхы ҳазхәыцӡом. Ара аӡә дыԥсыр уахцәажәеи, ара аӡә сгәыла коронавирус дагеит. Уи ахцәажәоуп саргьы, сгәылаҵәҟьа саԥхьа дырхуан, что я должен был делать? Ацхра ачарақәагьы еиҵыхны сцаӡомызт, аха аԥсраҿы сымнеир ауама, снеиуан, сцон, снеиуан, сцон. Макьанагь сбжьазмыжьӡацызт, аха исмыхьыцт азы са. Уажәшьҭа арнахыс алаҵа ҟашәҵома аамҭа цар? Обязательно иҟасҵатәуп, ари ианахәҭоу ашьҭахь иҟауҵароуп рҳәеит. Уи ҟасымҵо, ишԥаҟасымҵо? Ажәлар сызлароуҳәо убриоуп, рхы рыхьчароуп. Ари даара ус бааԥсуп, саргьы даара сақәгәыӷуан, аԥсрақәа рахьгьы сныҟәон, ачарахь сныҟәомызт, хак абрахьгьы ҳныҟәон, исыхьуеит ҳәагьы сыҟамызт, аха иахьа абра саанагеит. Даара иӷәӷәоу усуп ари, ҳхы ҳахьчароуп зегьы, ҳаԥсуа жәлар ҳазламаҷу ала, ҳаԥхьа иҵегьы ҳаидгыланы, ҳхы хьчаны, абраџьқәа ирҳәо ҟаҵо, ус ҳныҟәалар иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Араҟа аус зуа амедеҳәшьцәа ирҳәоит, ачымазцәа зегьы иҷыдоу ахылаԥшра шырҭаху, уи адагьы ргәы шьҭыхлатәуп, ажәа хаа дара рзы кыр иаԥсоуп, рҳәон дара. Аиҳабацәа иҳамоу роуп ишьҭоу, ацхыраара зҭаху, еиҳараӡак иаҳбо абра ҳныҟәашьа 1,5, 2 года раҟара ҵуеит ушьҭа, ареанимациаҿгьы ҳныҟәахьеит уахьгьы, аиҳабацәа роуп иҳацәцо, иаҳа ачымазара зчычоу ҳәа ишԥарҳәо ииашаны, убас. Аха даара аамҭа цәгьоуп, сыздырам ишәасҳәара. Ирыцҳаҳшьоит, ҳрыцхраауеит иҳалшо ахәыҷала. Абри акапельница иҟаҳҵо абасак ирыхәаӡом, абра ҳабжьы, ҳлакҭақәа, уи шәылақәа шԥахаау, иахьа шәыччо шәышԥааи, абри ҳхәы шәбо, абас ҳлакҭа иҭаԥшны ҳардыруеит. Уи иахьа республиканские шәаама ҳәа ҳлакҭала ҳардыруеит. Ҳаргьы ҳгәы ҟанаҵоит, даргьы ҳрацәажәоит, рдавление ҳшәозар, рҭоурых ҳзеиҭарҳәоит. Убыс ҳгәы рыӷәӷәо, убыс ҳрацәажәо, абас ҳааиуеит. Аиаша шәасҳәап, Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы раԥхьаӡа акәны ауп аусура шымҩаԥызгаз. Ацәаҳәа ҟаԥшь аҟынтәи уандәылҵлак, дара ачымазцәа уанрыдцәажәалак ашьҭахь, адунеи зынӡа даҽа блак ала уахәаԥшуеит. Алаҵа умамзаргьы, ирласны сцаны алаҵа ҟасҵандаз ҳәа агәаанагарагьы ус цәырҵуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ихантәаҩрала имҩаԥысит ковид чымазара аҳҭнықалақь аоперативтә штаб аилатәара. Уаҟа ҷыдала иазааҭгылан ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа рҿы авакцинациа атәы. Шәахәаԥш Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура иаздырхиаз анҵамҭа. Апандемиа ахьаҵуам, иҟоу аҭагылазаашьа агәҭынчымра узцәырнагоит. Абас далагеит аилатәара Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба. Еизаз аҿы иҭиҵаауан аҳҭнықалақь аҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аазырԥшуа ахыԥхьаӡарақәа. Аҟәа ақалақь агәабзиарахьчара аусбарҭа аиҳабы илҳәеит, апандемиа аналагаз инаркны Аҟәеи Аҟәа араион аҿы ишычмазаҩхаз 13,491-ҩык, ишыхәышәтәыз 12,520-ҩык. Рыԥсҭазаара иалҵит 235-ҩык. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада иҳәеит 40-ҩык уа ишышьҭоу, ааҩык урҭ рахьтә ачымазара иӷәӷәаны излаҽны иҟоу роуп. Аҟәа ахадара аҵара аҟәша аиҳабы илҳәеит аҵаҩцәа рыбжьара аковид зыхьуа шырацәахаз. Убри аан арҵаҩцәа рыбжьара урҭ рҩызцәа маҷхеит. Уи авакцинациа ахьыҟарҵо иадҳәалоуп ҳәа агәаанагара ыҟоуп. 723-ҩык арҵаҩцәа рҟынтә авакцина рыларҵахьеит 140-ҩык. Ичмазаҩхаз аҵаҩцәа зегь реиҳа рхыԥхьаӡара ахԥатәи ашкол, ахәбатәи, абыжьбатәи аклассқәа рҿы иахьырацәоу азы, аҵара аусбарҭа Аҟәа ахада иахь ааԥхьара ҟарҵоит мчыбжьык ашкол абжьаратә классқәа раркразы. Беслан Ешба Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада илыдиҵеит агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥылгарц ашколқәа рҿы, асанитартә ԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы. Иара убас илыдиҵеит абанкеттә залқәеи ақьафурҭақәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥылгарц, ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа рзы ауаа рацәа злахәхо аилатәарақәа ҟалараны иҟоу-иҟаму аилкааразы. Аилатәараҿы Беслан Ешба ҷыдала дазааҭгылеит Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа рҿы авакцинациа шымҩаԥысуа. Аҟәатәи ацхыраара лас астанциа аҳақьым хада Аслан Џьапуа иҳәеит, 40-ҩык иусзуҩцәа рҟынтә 37-ҩык авакцина шрыларҵахьоу. Абри авакцина ачымазара анкылара азыҳәан зегьы иреиӷьу, алҵшәа бзианы измоу ҳәа, ахәшәы ҳәа, ахәшә ҳәа иԥхьаӡо иахьа авакциноуп. Убри досу аусқәа ахьаҳуа ҳара аҳақьымцәа, ацхыраара лас иалахәу ҳаума, аполиклиникатә цхыраараҿы аус зуа роума, ахәышәтәырҭаҿы ацхыраараз аус зуа роума, аԥхьа аҿырԥштәы ҳара иааҳарԥшыроуп. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба иажәақәа рыла, дарбанызаалак имоуп азин ихатә лкаа аҟаҵаразы, аха апандемиа аан ауаажәлар ргәабзиара зыхьчаша дазхәыцуазароуп. Авакцина ауаа рыԥсҭазаара еиқәнархоит, иҳәеит Ашәба. Аилатәараҿы иара убас иазааҭгылеит аҳабла ҿыц аҿы афельдшертә пункт аартра азҵаара. Сынтәа уашьҭа иахьӡом, аха ҽааны хымԥада иаартхоит. Амра Амҷыԥҳа, Сергеи Каҷаиа, Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура. 50 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Џьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу, хатә гәаԥхарала Ҟарачы-Черкессктәи еибашьра иааз Муаед Ахмед-иԥа Афаунов. Аибашьра ашьҭахь иара Аахыҵ Уаԥстәылантәи хатә гәаԥхарала еибашьуаз рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩыс дыҟан. 21 год Муаед после начала войны абхазского народа против грузинских агрессоров приехал в Абхазию. Приехал первый раз. При этом он обманул своих родителей, сказал, что выезжает на 2-3 дня по делам, и уехал в составе некоторых ребят-добровольцев. После начала службы в рядах вооружённых сил Абхазии при выполнении боевого задания получил тяжёлое ранение. Приехал на лечение, не долечившись, уехал опять туда же. Попал в батальон Владимира Шакировича Авидзба и воевал в его составе где-то порядка 5 месяцев. После опять в одном из боестолкновений получил тяжёлое ранение. Опять, не долечившись, уехал обратно и получил третье ранение. Вот так воевал этот человек с первых дней, мужественно, безоглядно. Всекавказский человек, начиная с Южной Осетии до Абхазии, он был во всех республиках почитаем и уважаем всеми добровольцами, членами семей и близких погибших добровольцев. Человек светлой и огромной души, с высокими личными, деловыми и моральными качествами. Он после войны был назначен на должность советника президента Республики Абхазия по вопросам добровольцев Северного Кавказа и Юга России. На этой должности он сделал очень много для сближения народов. Светлую память о прекрасном человеке, добровольце, кавалере ордена Леона, сохраним в наших сердцах. Муаед Афаунов это был действительно достоин этого. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны аминистрцәа реилазаара қәҵарала иаԥҵоуп ареспубликатә ҳәынҭқарратә усбарҭа «Аԥсны Медиа». Уи аиҳабыс даҭоуп Роберт Џьапуа. Иаԥҵоу аҳәынҭқарратә республикатә усбарҭа иаҵанакит аҳәынҭқарратә газеҭқәа «Аԥсни» «Республика Абхазиеи», аинформациатә маҵзура «Аԥсны Пресси». «Аԥсны Медиа» инанагӡо ахықәкы дазааҭгылеит аиҳабыра реилазаара аппарат аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Кристиан Бжьаниа. Уи иҳәеит зыӡбахә ҳәоу амассатә информациатә хархәагақәа ишроуа иакәу ахылаԥшра. Еиҿкаауп аҳәынҭқарратә наплак ҿыц «Аԥсны Медиа». Уаҟа еиднакылахоит хы-редакциак, агазеҭ «Аԥсны» аредакциа, агазеҭ «Республика Абхазиа» аредакциа, аҳәынҭқарратә информациатә агентра «Аԥсны Пресс» аредакциа. Иаанаго убриоуп, абри зегьы ҳаназхәыцуаз, инеиҿаҳкаауаз аамҭазы, иаҳа еиӷьхар ҳәа ҳгәы иаанагеит афинанстә азҵаарақәеи, нас, ишыжәдыруа еиԥш, аредакциақәа есымша проблемақәак рызцәырҵуеит атехника аганахьалагьы. Абарҭ зегьы азҵаарақәа аредакциақәа ракәымкәаны, абри аҳәынҭқарратә наплакы избаларц. Избанзар, ҳара ҳгәанала, аредакциа дара рнапынҵа акы заҵәыкоуп изызку, арҿиара. Аматериал бзиақәа, ауаа иргәаԥхо, ауаа иззыԥшу аматериалқәа, значит, рхаҭабзиара ҳаракызарцы, егьырахьы аамҭа шазҵаарақәак ахь имгаӡакәаны, дара абарҭ арҿиара аганахь иаҳа аус адырулартә еиԥш. Абри акәын ҳара гәҭакыс иҳамаз, инеиҿаҳкаауаз. Уи аамҭагьы ҳнарбап, заҟа ииашоу иҳадаҳкылаз аусура. Аԥснынтәи арҵаҩцәеи астудентцәеи Белоруссиа апрофессионалтә ҵарадырра ареспубликатә институт аҿы аҵаразы аҭагылазаашьа роуеит. Ари аҩыза аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит Аԥсны аҵарадырреи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи аколлеџь анапхгареи реиԥылараҿы. Аресурс центр ҳаамҭазтәи мыругақәа рхархәарала ишьақәгылоу аҵарадырратә программақәа аԥсҭазаара раларҵәаразы ихархәагоуп. Иара убас аенергетикеи аекологиеи рхырхарҭақәа рҿы анаукатә ҭҵаарақәа рымҩаԥгаразы алшарақәа ԥнаҵоит. Белоруссиа 40 инарзынаԥшуа аресурстә центрқәа ыҟоуп, аха афымцамч ахырхарҭала центрк ауп ирымоу. Алабораториақәа зегьы еиқәыршәоуп иахәҭоу амыругақәа рыла. Араҟа иазыҟарҵоит апрофессионалтә техникатә занааҭқәа рыла. Ԥхынҷкәынмза 8 рзы Инал Габлиа Москва иҟоу аԥсуа диаспора рхаҭарнакцәа дырԥылеит. Уаҟа иалацәажәеит Минск имҩаԥгаз аиԥыларақәа рылҵшәақәа ртәы. Ибзианы ҳрыдыркылеит. Раԥхьатәи шьаҿа иҟаҳҵаз, дара рколлеџьқәа ҳареи русуцәа раҳалагарц ауп иааиуа ашықәс азы. Ҳара ҳарҵаҩцәеи ҳастудентцәеи уахь ицалартә еиԥш, дара рспециалистцәа ҳа ҳахь иаалартә еиԥш, убри аҩыза аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, иаҳбеит дара рԥышәа, дара рлабораториақәа еиҿыркааз, иреиӷьу атехнологиақәа, еиуеиԥшым азанааҭқәа уа иддырҵоит. Уи азы ҳаигәырӷьеит убри аҩыза алшара ҳамоу, насгьы иҵегьы ҳаԥхьаҟа, иҵегьы аиԥыларақәа мҩаԥаҳгарц ауп. Ҳалацәажәеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, аконференциақәа, асеминарқәа рҽалархәра. Уи азы даара иҭабуп ҳәа расҳәоит Белоруссиа анапхгара. Иахьа Москва имҩаԥаҳгеит аҵара академиаҿы аиԥылара. Ҳлыдылкылеит Васильева Ольга Юрьевна, иааиуа амшқәа рзы иаҵаҳаҩеит аиқәшаҳаҭра. Уагьы иҳарбоит ҳара ҳагәҭакқәа, ҳгәы иҭоуп амедицинатә класс аартра ҳашколқәа рҿы. Уи азы даргьы адгылара ҳарҭоит. Ҳиацәажәеит Ольга Юрьевна лхаҭыԥуаҩ Онищенко Геннади Григори-иԥа. Иаргьы дақәшаҳаҭхеит, ацхыраара ҳаиҭарц ауп. Актәи мед захьӡу Сеченов ихьӡ зху ауниверситет адгылара ҳарҭоит убри акласс аартраҿы, аметодика ала аиқәыршәара. Иҵегь ҳалацәажәеит Урыстәылатәи аҵара академиа рцентр Аԥсны аартра. Уигьы даара шьаҿа духоит, шьаҿа бзиахоит. Насгьы иааиуа ашықәс азы, ианвар мзазы алацәажәоит, иагьымҩаԥаҳгоит иреиӷьу арҵаҩы ҳәа, учитель года, Аӡынтәи ашкол, убас иахьӡуп, Урыстәылантәи ҳколлегацәа аауеит. Насгьы даргьы рҽаладырхәыр рҭахуп. Аԥхьара раҳҭеит, Урыстәылатәи аҵара академиа алыхәхоит, уагьы ҳарҵаҩцәа рзы имҩаԥаҳгоит асеминарқәа, алекциақәа, аквалификациа аизырҳараз. Иҵегь ҳалацәажәоит аԥхынтәи алагерқәа раартра. Насгьы уаҵәы иазгәаҭоуп сара сабжьгарала Москва иҟоу аинформациатә технологиақәа ирызку аколлеџьи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рахь снеирцоуп. Мира ахьӡуп. Уажәы иааиуа амчыбжь азы даҳбароуп Урыстәылатәи иреиҳаӡоу аҵареи анаукеи рминистр Фальков Владимир Николаи-иԥа, уигьы даҳзыԥшуп иааиуа амчыбжь азы. Ҳалацәажәоит арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы апрограмма аԥҵара, еиуеиԥшым азҵаарақәа, ҳара ҳҵара система Урыстәылеи ҳԥышәа аимдаразы, насгьы иҵегьы азҵаарақәа рацәоуп ҳара ҳгәы иҭоу. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ҩаԥхьа аусура иацнаҵоит. Уажәазы ацхыраара иҭахуп 5 мза зхыҵуа Самир Кәыҵниа. Иара изықәдыргылаз заатәи адиагноз ала ачымазара ахәышәтәра ауеит. Уи ирылшоит Москва иҟоу ахәыҷтәы ԥсихоневрологиатә хәышәтәырҭаҿы. Самир хәыҷы изы еизгатәуп 350 нызқь мааҭ аԥара. Самир Кәыҵниа 5 мза ихыҵуеит, иара иаамҭа ааиаанӡа диит, иан лгәабзиарахь еицәахаз иахҟьаны. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны асаби иҭагылазаашьа уадаҩын, акислород азымхара иман. Даниз 11-тәи амш азы Самир ихшыбаҩ ахьчыз иахҟьаны ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭахь диаган. Аҳақьымцәа иаҭахыз агәаҭарақәа мҩаԥыргеит, аха уи аҿы ачымазара аанымгылеит, ахәыҷы ихала ихы изынкылаӡом, икапан иацлаӡом, иқәлацәа реиԥш деизҳаӡом. Раԥхьаӡа сышьҭалт абольница сыхәҷы изыҳәан. Санышьҭала, нас ус рҳәеит, срочно кесарево ҟаҳҵароуп ҳәа, нас на 37-й неделеаҿы ахьси кесарево ҟаҳҵеит, нас абырзын, нас амза рзын диит. Иқәлацәа дрыхьӡаӡом. Нас дрыхьӡарц азыҳәан сцеит, нас слазҵааит аневропатолог. Ус лҳәеит, ари шықәсык ихыҵаанӡа ҳаимыҵхыр, ари иаҳагьы нас деицәахоит рҳәеит, нас. Аиҳәшьа димоуп раԥхьатәи аӡӷаб. Уи ҩышықәса лхыҵуеит. Уи нас хымз данылхыҵуаз лхы лгон, егьи нас ишаҭахыз, ари игӡом. Есымша иган хык ахьоуп ихиго. Иаирҳәӡом. Самир иҭаацәа иаразнак аспециалистцәа ирыдҵаалеит, дара иагьышьақәдыргылеит заатәи адиагноз анервтә система аахаҭоуп ҳәа. Иҳәатәуп ари ачымазара шәарҭарас иацу ахәыҷ иԥсихика аҿиара аанкылара шакәу. Убри аан ацәажәара илшом, иара убас анервтә система иадҳәалоу афункциақәа рыԥхасҭахара иахҟьаны асиндром цәырнагар ауеит. Самир изышьақәыргылоу адиагноз иԥсҭазаара ашәарҭара иҭанаргылоит. Иахьатәи аамҭазы иара хымԥада ахәышәтәырҭаҿы ашьҭаҵара иҭахуп. Имоу ачымазара ахәышәтәра ауеит Москва иҟоу ахәыҷтәы ԥсихоневрологиатә хәышәтәырҭаҿы. Уи азы иаҭахуп 350 нызқь аԥара. Аҭаацәа рзы арҭ аԥарақәа рыԥшаара уадаҩуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ҳасаб азуны, Самир иҭаацәа зықәгәыӷуа ауаа иаадырԥшуа гәыҳалалра ауп. Асаби ианаамҭоу ацхыраара иоур, уи иалнаршоит инервтә система хәҭа-хәҭала, мамзаргьы зынӡа ашьақәыргылара. Нас иаҳҭап Самир хәыҷы ус еиԥш алшара, ианизҳалак, иқәлацәа реиԥш акала дрыҵамхакәа дҟаларц. Иахьа ацхыраара иҭахуп ахәыҷы, афонд Ашанахь имҩахыҵыз аҭаацәа рхәыҷы Самир Кәыҵниа. Аԥсны иқәынхо зегьы рахь аҳәара ҟаҳҵоит, ишаамҭоу абыржәы ацхыраара ҟаҳҵарц ҳаидгылан, избанзар иахьа еизгатәу аԥара ахәыҷы иԥсҭазаара иақәнархоит. Ари ачымазара даара иуадаҩуп, ахшыҩи ахи иадҳәалоуп, уи даара ицәгьоуп, ианаамҭоу ацхыраара иоур, ахәыҷы иԥсҭазаара иқәлацәа реиԥш имҩаԥигоит. Аҳәара ҟасҵоит Аԥсны иқәынхо рахь зегьы ҳааидгылан аԥара еизаҳгап. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху инашәышьҭ ажәа «Добро» аномер 5050 ахь, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар шәылшоит аԥара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Милаҭ Банк иҭнажьит агәаларшәагатә монетақәа «Аҟабарда», «Натухаец», Кавказ ажәларқәа рышәҵатәи рабџьархкқәеи рсериа аҟынтәи. 20 аԥсаар иҟоу араӡынтә монетақәа шәцырак ыҟоуп. Урҭ равтор асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәын мза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, уахынла 7-12, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.